Runyanjara rwa nyamu rurarore gicigo-ini kia ombuge kia mbele ya muhuro kaunti-ini ya Embu ruikaine gukua nyamu cia mithemba itiganite ta njogu, thwariga, ndwiga na ingi na ruri na uhoto munene wa gutuika kiguciriria gia bata kia agendi bururi-ini. Itemine ria kwarahura riri wa runyanjara rwa Mwea, thirikari ya kaunti ya Embu yarire mitaratara karundo na kunyitanira na anyiti itemi gutigira ngumo ya ruo ni yatamba. Umuthi ni muthenya munene itutembeye ku Mwea Game Reserve na timu ciumite ilobi na kundu kungi kwingi tuililia cindu ila cieko kenda withie nao ku ni twa ku market ni kwa mathikani andu alangi mekunza kila ndo tuyava tukigeria kuona uria tugu set the pace nundu wa mivango yetu ya kuriukia Mwea Game Reserve ikorwo ri Mwea destination iria andu mangivota ku enjoy. Ruhonge rwa ugendi kaunti-ini no rugite ikinya ri ni riguteithiriria hanene kwarahura utonga wa kaunti ya Embu. Mwea National Reserve, it's a beautiful park. He has come to show us what hidden gems are in here. We have seen giraffes, we've seen gazelles, we've seen elephants. It's a beautiful place. Open it up. This behind me is Kamburu Dam. This is where River Tana meets with River Nithi. This is one of the hidden gems of Embu County. Waziri himself has hosted us to show us how beautiful this place is. Muigi uritio gukorwo muharini wa mbere ngwataniro-ini ino na guteka kienereria gia kwarahura ugendi bururi-ini mbere ya kwirigirira agendi kuma nja wa bururi. Waitu ni tumeleithio onthe ibida ya Christmas toke ku Mwea Game Reserve nondu baisi ndu iteko ku kwina nzou kwina na mwingi cia mithemba mingi nduya kwina nzai ndia na cindu ingi bingi tutona kuona ku ucia na citu tuikaitwa kundu kwasa tuitiete ba Mwea Game Reserve nondu paane bo muci nimenda kuga andu othe ma Embu ni mwagirwe ni guka guku Embu County mukurie county yenyu thiini wa tourism. Muvango la twinaguo wa Embu County Government ni kuriukia Mwea Game Reserve iri vandu vamwe varia turona vataragirire gukorwa vakirekererwa nitugwika investment guku Embu County niguo tuvote gutongoria ni muria Christmas kienyu na mwaka mpya muke guku Mwea Game Reserve tukenanire tu enjoy na ucio niguo muvango ria ivo. Ribotera Inooro TV, njitagwo Irimo wa Njogu.